Oro tongma kha 6 mas rok wngkhana. O, oboino oro tongkha. Oro 6 mas wngkha? 6 mas, oro kunu manwi bai walaijak rok tong? Kwrwi, kwrwi, kwrwi kha, kwrwi hwnkhai. O bara riti mote rimiya khai, jobotos khai chapo. Bara rang rimiya khai ma tongya rok hwnwi. Chwngni rang kwrwi bwla hwnkhai. Bini baba bo contract teacher se khaimani hwnkhai loan rok no hajak khai rang chukya ta. Rang chukya hwnkhai rohormaya wng thango ma. Mas ses digi wngna nai thango. 20 tarik rok wng thango rohornani. Hwnkhai aphuru rok nok malik rok hinpho. Nok bara rimiya khai nwng rihordi, ate rok simi hin ta. Hwnkhai ri ri khaino. Nok bara ni dam. Ha? Nok bara ni dam kha bwswk rok? Nok bara ni dam 4500. Abo khe ribai o, sango rwkha. Abo malik bai do walai lai. Nok bara malik bai khe walai mani. Bini chwla bai do walai, bini chwla bo tongwi khna man tamo. Ang abo khe saimanya, bini bai ni khe bini bai no sa kapo, miya o kap twi sar po, sama kai, hwnkhai bo agi bo ati khe dukho nangkha, hwnkhai kap waisa phuru wngjak, hwnkhai kwtang ya hin tong tei bini bai bo. Hwnkhai borok kaijak wngjak pho thasing se ang saimano. Sai da man nok la age chwla tong khna. Hwnkhe khe saimano ang. Hwnkhe bo ani guardian khe tep saiman bai pho ang khe saimanya. Aswk kisa tei saiman kha ang kisa o waisa phuru saimano. Tongo hwnwi. Non para ni mung khe tamo? Chini para mung ang tak tongma khai Hatimara, asol chini para khai bai tongma da. Khowai Champahoar. Nini mung khe? Sagori Debbarma. Nini mung khe tamo? Ani mung Swarnamala Debbarma. Bini buma da nung khe? Ang bini buma no. O sa. Nang mai bo do walai miya rok. Walaiya, walaiya. Ang khe khai kha khe. Saimanya ang bo, ang bo sangkhai rang, o ma, hati chana rang kwrwi ang. Bini baisong phaio, hwnkhe bini baisong, bukum rang kwrwi, than rang 500 dai khari, ni man hati chana kwrwi. Hati chana ni hinwi pa rang 500 dai kharo. Project ni bo rang kwrwi khe ma, ang khe khwna rwo, kam khai rang mankhai rohorano ma, ani. Ang saro, ta chwngma. Usa, usa. Miya rogo kok dos kha. Ang miya bo ma saliyo. Kok ma kam khaina nangwi. Kam khaimani salthang phaikhe. Kam khaimani salthang phaikhe kok saimani. Usa, usa. Thwinai ni bumung tamo? Sagori Debbarma. Nwng bono tiri sini? Ang bo bai class chwrai ni simi, agi ni school ni simi dol classmate khe phaimani. Classmate. Bo do walai bo, bo bai do walai tangwi thangna. Ang sili ha ba, borok ni kisa problem tongo. Habo bai? Boni chwla. Bini loge song bai? Miya ro nung kok sa. Miya phuru ni simi phone switch off, ang je 17 tarikh o kok ma sama si bo bai malai. Oh. Bo miya nung bai kok sabro kaham de sa na. Miya phuru ang school thangma swkang bono ang call khai swngnai go school phainai de habo bo phai glak hin sao hwnkhe ba. Hwnkhe sari o kok ani bagwi bono message khaimani offline, hinkhe ang call khaimani, aphuru chini switch off, 5ta ni simi call khaimani. Hinkhe nwng bophuru naiphaikha bono nogo oro phai? 10ta somoi rogo. Miya da na tini? Tini. Hinkhe ma phailiya ta bono? Dogar khajak khe mano? Bini chwla bai tamo kok bang na nang sai ma? Bo topic no twi kok bang? Sito ang siliya aswk borokni relationship bepar. Nono sai de khnari, mane kok bangwi tongo hwn de sa tamo? Walaijak ta kisa swkango, swkango walaimani hinkhe miya berna thangjak ang. Hinkhe running o bwla hinkhe kok saimaliya. Hinkhe olo ayang sogwinai call khainai sakha ta. Olo bwthaknai call khaimani call se habliya. Switch off. Horo call rok khaikha no? Horo khaijak bar bar. Nok bisi bwswk romwi borok bai, bo bai hamjaklai tongmani? 1 year. 1 year. 1 year pa thangkha. Hake kisa kok banglaijak. Emne bo khai tam khai tongmani bwrwi? Pori tongkho. Bo jaga pori? Ha? Bo jaga pori? Auxiliary o. Bwswk class o? 12 o. Nwng khe tamo khai? Ang to college yakarwi rwkha. Tamo khai tongo? Tabuk han part time khai tongo. Para khe bo? Adivasi colony Bisramganj. Ha? Bisramganj Adivasi colony. Oh, nini para? Oh, ta khe part time khai tongo. Kisa kok banglai kha ta? Nini mung khe tamo? Hakim Debbarma. Nini nono khai sabo khobor rikha omo tini? Ang no bara malno call khaikha hwnkhe phone switch off hinwi. Hwnkhe bara dugar khulukya hwnkhe ma phaikha ta. Bini nokni borok phaijak tong. Phaijak call khai. Tamo wansuk omo tei thwikha da wansuk na khe bohai wansuk na tabuk. Tabuk ya kho ang bo. Omo se wng tong. Miya horo tamo kok ma sakha nwng? Horo kok ma saya je salo rani kisa kok ma samani. Salo tamo kok sakha? Olo ang ko call khainai bo. Khe ang call khainai sakha sogwi khe bo sao roko hinwi olo call khainai sogwi call se hapliya switch off. Tamo topic no twi walai? Abo relationship tongo ba kok haino bang sinai ta. Risa rok to twi le? Nwng khe miya bor thang? Ayang Dumbur kisa berna thangmani. Picnic? যে ছেলেটা কইছেন হে আইতো, মানে, মানে প্রতিনিয়ত আইতো না? না, আইছে, আবার গেছে। আচ্ছা। বাজার লই আইতো। ভাড়া টাড়া দিয়ে আইতো আমরারে। কি মনে হয়, মানে, কি হইছে এরকম যে মেয়েটা? কি হইছে আমরা জানি না। আপনার বাড়িতে টোটাল ভাড়াটিয়া কতজন আছে? ওই তো দুইজন, দুই ঘরে। এমনিতে লাস্ট কবে আসলো ছেলেটা? এই মাসে, এই মাসে আইছে। কত টাকা? ওই আইছে তো, আছে তো। কত টাকা ভাড়া দিত? 6500। 6.5। এখন কি পরিবারের লোকরা আইছে কি? আইছে। এর মা বাবা আইছে। ছেলেটা কি থাকতো না? না, মাঝে মাঝে আইতো আর কি, আইয়া যাইতো। শুধু তাই একাই থাকতো। গেট কে লাগাইতো রাত্রে? আমার জামাই। মায়ের কাগজপত্র তো জমা দিছে নি থানা? না, থানাত জমা দিছে না, তাই সব মানে ইয়া করছে না আর কি। লেখা লিখিতে বাবা ভাই দিছে না আর কি, সব কিছু লেখা দিছে না জমা। তারপরে? এরপরে তারা আইছে। বাড়ির লোকরা আইছে? হ্যাঁ। তো মানে এরকম হওয়ার কারণটা কি আসলে? এটা আমি তো জানি না। আপনার বাড়িতে কতদিন ধরে থাকতো মেয়েটা? 5-6 মাস। সে কি করে মেয়েটা? না, এটা স্কুলে পড়ে। কলেজে। তারা বাড়ি কোনখানে, মেইন বাড়ি? ওই, ওই। মেয়েটার নাম কি? নাম জানি, জানি নামটা ভুলে গেছি। কি জানি, বর্মা জানি। তারা বাড়ির লোকরা কি আসা যাওয়া আসলো আপনার? হ্যাঁ, তার গার্জিয়ান টার্জিয়ান সবাই। উনি, এই মেয়েটা ছাড়া আর ঘরে কেউ থাকতো না সাথে? না। কেউ আসা যাওয়া করতো না? না, না। তো এরকম হওয়ার মানে কি মনে হচ্ছে? এরকম করার কারণটা কি? আপনি তো, আপনার সাথে লাস্ট কবে দেখা হয়েছিল? মানে যেহেতু আপনি বাড়ির মালিক, হ্যাঁ। আপনারা কবে দেখছিলেন লাস্ট? কারে, মায়েরে? মায়েরে কালকে তো, কালকে তো আইছে। কালকে তো আইছে। আপনি কি করেন? রাজমিস্ত্রি। আপনার নাম কি? রতিন দেবনাথ। রতিন দেবনাথ। রতিন? দেবনাথ। এই জায়গাটা কি ধরা হয়? জগৎপুর।